seputar bola soba masih di parti ketujuh. Kita menjawab netizen ya, Puang, coba kita temui Haji Andi Isam. Haji Isam kali ya, yang pengusaha batu bara di Kaltim, dia orang Bone itu. Puang sukses di Kaltim, saya yakin beliau peduli itu Bone. Yang terhormat tomatoa malebbikeng Bapak Haji Ihsam di Kalimantan Timur, taddampengekka atas kelancangakku, tabe Pak Haji, narapini kapang suke'e, narapini kapang pasenna tomatoatta, makkada engka tu maksud wettu mappakkotu. Makkokkoe Pak Ji, bola soba Bone, bola atulengenna Ugi'e, bola pangajaranna Ugi'e, bola simbolta idi orang Bugis Bone, makkokkoe 2021 sampai 2025 saat ini de'pa gaga Puang anunna bakke-bakkena. Siapa tahu Pak Haji tersentuh, nasaba idi Ugi to Bone toki Puang yang selama ini sudah dikenal di seluruh dunia Pak Haji. Engka laleng kasi, weddingngi ro kasi dengan uluran tanganta ro. Bola soba tabbangun. Nasaba mappakasi bobo Pak Haji. Bola soba Bone. Tabe Pak Haji, mudah-mudahan Pak Haji merupakan malaikat tak bersayap untuk membangun kembali bola soba Bone Pak Haji.